Bua tshinyi kufuka mamanya mu tshiluba? Misangu mivule muntu udi mua kuikala ne lungenyi kampanda mu mutu, muikale ne majinga muula tshianza ukeba mua kuatuisha, mumanye kabidi bimpe tshidiye wipatshila ne tshidiye musue kukumbaja. Kadi misangu mivule kabidi lutatu lunene ludi lufuma bipitshile ku dipanga dia mua kumvuija bantu bakuabu buimpe bua majinga adi munda muende. Tshilema tshinene tshidi nangananga bualu tudi tuela meji ne, bu mutudi tuetu bamanya bualu kampanda, bantu bakuabu bonso badi ne tshia kubumanya. Bu mutudi tuetu bamanye bunene bua tshilumbu, muntu yonso udi ne tshia kubumanya. Katuena tuenza bukole to. Katuena tuditatshisha bua kumvuija bantu bakuabu malu adi malala munda muetu. Bantu bonso badi ne mesu abidi, kadi muntu ne muntu udi umona anu katupa ka malu kadi mesu ende masua kumona. Bionso ebi bualu dimona dia malu didi dilondesha ku nsombelu wa muntu ne muntu, ku bikadilu biende, ku ngumvuilu wende wa mianda, ku midimu idiye wenza, ku mikanda idiye mubale, ku tulasa tudiye mulonga ne ku malu makuabu onso adi amutonda munda. Bua tshinyi kufuka mamanya mu tshiluba? Bua tshinyi bidi bikengela kubueja mu tshiluba mamanya a nsongo adi aledibua ku ntengu inayi a buena panu? Ngenyi mipiamipia idi itoloka bu bisosa matuku onso mu bitupa bishilangane bia mamanya. Bidi bikengela tshisumbu tshia balongi kumue ne bakebuludi bua kukeja ne kulondolola bionso bidi bipatuka, pashishe kusungulujamu mamanya adi mua kuambuluisha bantu bua kuafikisha ku metu. Ku tshikondo tshia budikadidi anyi budishikamine, ku metu nansha ku bisamba bionso bia bafika, tuvua tuitabakana biambamba bualu betu bamanyi kabavua ba bungi to. Kabidi dimanya dietu dia malu divua dishadila bu mutuvua katuyi banji kulonga miakulu mivule bua tuetu kubalabala mikanda ne kupuita mukela wonso uvua muomu. Katuvua ne dianyisha dia kupatuka ku Congo Belge bua kukenketa buenzeji bua matunga akavua madia luendu mu malu a mudi kukuata ditunga ku bianza bua kudilubuluja. Tuvua anu tukutakana ne temoyaje ya ba-Flamand ne bena France, temoyaje ituvua katuyi mua kutuisha ne mikuabu bua kujadika bulelela anyi budingijilu buayi. Dia lelu wa ndaya, ku ntuadijilu wa tshipungu tshipiatshipia tshia 21, Kongu ukadi ne bafuki ba menji bungi bukumbana mu bitupa bia mamanya bivule, kadi lutatu luetu lutshidi lutungunuka. Mu bilema bionso bidi bienjibua ku Kongu katshia ku didipikula, Tshilema tshimue tshidi tshitamba bubi. Bamanyi ba bafika nangananga mu bitupa bia mamanya bidi bantu babikila sciences sociales ne sciences humaines kabena banji kupanda njila mipiamipia ya bantu kulonda bua kukeba ne kupeta ngandamuinu mu malu adi abatonda. Bamanyi betu batshidi balabakana mu buambuludi bua mamanya a bende. Mu mukanda wende wa ndekelu La Revelation du Tshiakanyi, Mukalenge Mabika Kalanda udi utua tshikemu mu meyi aa, Bena mukanda mu ditunga dietu dia Congo e kuenzabu bu baloji ba dilowa. Too ne lelu eu batshidi bakuta ndanda mu matshi kudi muakulu wa Mfualansa. Muakulu udi tshitupa tshinene tshia bantu katshiyi tshitamba kuteleja. Bidi bikemesha, bidi bibungamija munda. Tuetu ne bamanyi bamuangalakangana, bazabalalangana mu matunga onso. Balongeshi ku metu bapanga mikanda ya tshiluba bua kulongesha nayi bana malu adi mutshima mua kunanga, malu adi mua kushidimuja lungenyi, malu manene adi apitakana mu matunga mapiamapia atudi basombela. Mu lusanzu lua kumpala nkavu mutela Mujukudi tshia Malenga Ntumba. Tshishukulu tshia Malenga Ntumba mulonga kalasa kenda ka bujukudi ku Deutschland, ditunga dia ba Emmanuel Kant. ba Hegel, ba Nietzsche ne ba Habermas. Mumanyi eu udi utulongesha ne, tudi ne bua kufuka mamanya mapiamapia mu miakulu yetu bua kukeba diandamuna didi dikumbanangana ne matata a tshikondo tshietu. Tshisukulu tshia Malenga Ntumba udi utulongesha kabidi ne, tshiluba nki muakulu patupu to. Bua kutshilonga mpala ne nyima anyi kupatula mabanji onso adi mua kuikala malalamu, bidi bikengela kutshisombela bu mututu tuenza patudi tulonga bitupa bishilangane bia mamanya. Patudi tulonga kalasa ka luondapu, ka luibaku anyi ka madimi, tutu tudifila ne muoyo mujima ne makanda onso a mubidi bua kutuisha tshiluba miaku biakane ne kulamakaja mu ngenyi mipiamipia yonso itudi tujinga. Tudi ne bua kutshisulakaja mu bule ne mu butshiama kamuyi lukutukutu. Panu pa bakola muoyo, muena buende kabulekedi. Tuetu katuyi badikankamika mu nkoleshelu wetu wa meji, tshiluba netshishale muakulu wa buambavi kumue ne buakulavi bu ndimi yonso ya tshianana idi mitupu munda mibule mamanya. Tshiluba tshidi mua kukumbana bujitu bua mamanya mapiamapia onso adi aledibua lelu anyi peshi katshiena tshikumbana? Ku lumue luseke, bamue bakebuludi badi bandamuna ne, muakulu wonso wa nsongo udi ne tshia kuakula ne kumvuija majinga adi bantu basua nansha wowu aluila ku matunga a kulekule. Mushinga wa muakulu utu mu kenzela kende. Kenzela aka kadi kashindamina mu buluba bua kumanya miaku ya kuamba anyi miaku ya kuteka pa ludimi lungenyi luonso lua bumuntu kakuyi kajilu nansha kamuepele. Muakulu kawena ne ntina anyi muakulu udi mua kufua padiwo upanga kudifiafisha anyi kuanyisha miaku mipiamipia. Difiafija dia muakulu didi dienzeka mu njila ibidi minene. Tshia kumpala, njila wa dikudimuna anyi diangata dia meji adi afuma ku binga bisamba. Njila wa kumpala eu udi uvudija bungi bua miaku ne biambilu mu muakulu. Bua tuetu kukokesha mudimu eu, bidi bijinga kuikala ne balongeshi bungi bukumbana bua kulongesha bana mu tshiena Kasai. Bidi bikengela kabidi kulongesha bitupa bionso bia mamanya mu Tshiluba bu bantu bidikija bibidilamu. Tshibidi, njila wa disakidila dia mashi mapiamapia mu muakulu. Mu njila emu, bafuki ba mamanya badi bapatula mikanda ne mifundu ya ngenzelu mishilangane bua kubueja mu muakulu ngenzedi ne ngikadila mipiamipia. Njila muibidi eu udi wambuluisha bantu mu diela dia meji, mu dimanya dia malu, ubandisha kabidi muakulu mu mulongo umue ne miakulu minene ya kutumika nayi kuntu kuonso, miakulu ya dibendele. Bua bakebuludi aba, Tshiluba katshiena mua kutekibua mu mulongo ya miakulu ya dibendele to, bualu katshiena tshikumbana kutentulula ne kutulongesha miaku itudi mua kusadila mamanya mapiamapia mashilangane a buena lelu mu siyansa, mu nteknoloji ne mu bitupa bikuabu bia lungenyi. Miakulu ya nsongo, miakulu ya dibendele itu itua mu nsampu, itua mu kaleji, itua mu siyansa, itua mu nteknoloji, ifundulula bia kabukulu, isulakaja bia lelu ne nanku ne nanku. Ku luetu luseke, tudi mua kubandamuna nunku, Tshiluba katshiena ne bualu to. Bualu budi anu kutudi tuetu. Bulelela, bunene bua muakulu butu ku bukole buawu bua kuambilangana ne kumvuijangana majinga adi nawu bantu mu lungenyi. Bushuwa, bubanji bua tshiluba mbungi bua miaku itudi mua kusambakaja pamue bua kuyukilangana ne kumanyishangana malu a ngikadilu ya buena panu. Kadi tshidi tshitamba kututonda tshidi nangananga bualu ba bungi munkatshi mua bakebuludi badi bela mpata kabena bamanya ne, too ne ku tshipungu tshia 16, Bamanyi bapiluke bonso ba ku Mputu kabavua bafunda mu miakulu ya bisamba biabu to. Kana bonso buabu bavua bafunda anu mu Tshilumiana anyi Latin. Tshilumiana ke tshivua muakulu wa kuditemba nawu, muakulu wa bena mukanda. Tshingeleshi, Tshidotshi ne Mfualansa ivua miakulu ya basenji anyi miakulu ya bantu tshianana. Ku tshipungu tshia 18, pavua bena mukanda bangata mapangadika bua kufunda mu lingua vulgaris, miakulu ya bisamba biabu, kanuedi meji ne, Bonso buabu bavua ne mfundilu umuepele, muntu ne muntu uvua utapa ufunda muenda muvuaye musua. Mvuandamvuanda mu mfundilu wakajika anu kunyima kua difundulula ne difundulula bidimu bilondangana mudi bungi budi tshipungu tshijima. Kabidi, ntekunuji wa tshipungu atshi anyi dipatuka dia teknika wa bifundidi bia tshitampi anyi biamu bia imprimerie ng'luilu lua kubueja ne kutampakaja menemene ku Mputu kuonso tshilele tshia kufunda mu miakulu ivua misumba ya bantu yumvua. Muomumue ne, mu tshipungu tshitudi etshi tshia ntekunuji wa bimuangalaji bia ngumu, kakuena bujitu butudi mua kuambula e kupanga. Tshiluba tshidi mua kukuata ne kuambula mamanya eku ne eku bibishi ne biosha. Tuanji anu kufunda. Bana badi baledibua lelu badia kulongolola bufundavi buetu. Katuena mua kutekesha maboko katuyi banji kujoja makokeshi onso a muakulu eu mu disulakaja dia muakulu muine, mu dituangaja diende dia miaku ne bibikidilu, mu difuikakaja diende dia lungenyi ne meji, mu nsuikajilu wende wa biambilu ne bimbidi, mu dilamakaja ne mu dilamuna diende dia tumanyinu tua mutu ne tua muinu. Lungenyi luetu lukadi lumana kuibidilangana ne miakulu ya benyi. Ke bualu kayi tudi tuela meji ne, tshiluba ki ntshikumbanyine bunene bua mamanya a buena lelu to. Nansha muoyo musua, katuena mua kunutshintshimika muakulu ku bukole to. Kadi tudi mua kunuvuluija ne, tshiluba ke tshiamu tshietu tshia kuela natshi meji, ntshiotshi ke tshitaku, nshindamenu menamene wa dibanjija dia lubanza luetu. Tshiluba tshidi mua kutapa tshisola tshia budimi mu mabesa ne mu matutu onsu a mamanya. Tudi ne tshia kutshijalamija bua kujimija mapumbisha adi atshikandika kutua tshikasu ne kupopola nkodi ne nkelenda mikole ya tumatuma. Basanga bolila ye. Oh, bolila, bokole bolila.